Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, sayğılı dindaşlar. Bugün bazar künü, saat beş. Endi er daim üzre kibi diniy yayını seyir etesiñiz ana tilimizde. Siziñle beraberlikte Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Bismillah dep başlayıq. Bismillah, vessalatu vesselamu ala rasulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Biz elbette ki canlı efirde çalışamız. Telefonlarımıznı köre bilesiñiz, rejissörlar köstere. Sizde sualleriñiz peyda olsa, bu mevzudan ya da başqa türlü mevzulardan siz de qoşula bilesiñiz, inşallah. İlk evelâ hatırlatmaq ister edim, bugünki mevzumız bu keçen sefer mevzunıñ devamı, qabırdaki ayat, ekinci bölük, böyle men adlandırdım onı. Keliñiz beraberlikte tez-tez hatırlayıq, neniñ aqqında muzakere ettik. Biz ayttıq ki, Er bir insan ölmezden evel meleklerni köre ve o melekler, mümin olğan olsa insan, olar oña quvançlı bir haber ketireler. Eger de bu insan yavru olsa ya da munafiq olsa, elbette ki, oña kötü bir, yaramay bir haber ketirecekler. Ve biz muzakere ettik, nasıl insan ölgen soñ onıñ ruhu seferge dala. Yani mümin olğan insan ruhu köterile köklerge ve kökler açıla. Ve bu köterilişte melekler onı qarşılay ve eñ güzel adlarından adlandıra ve ilâhre. Tam aksine işte Kâfir olğan insan, munafiq olğan insan, onıñ ruhu köterilmey. Çünki ilk, ilk kökün mertebesinde melekler toqtatalar bu seferni ve deyler ki, yasaq, kirmey, yani köterilmeycek ve ruhu qayta cesedine. Ve ondan soñra muzakere ettik qabirniñ deşetin aqqında, qabirniñ zulmetin aqqında ve ayttıq ki, er bir insan ölgen soñ ve onı mezarğa, lâhtke yerleştirgen soñ ve onı kömgen soñ, yer, mezar onı sıqa ve bu sıqıştan kimse qorçalanmayacaq. Ve buna sabit olğan, qatiy şekilde olğan deliller çoqtur. Meselâ, Saad ibn Muaz aqqında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, eger de bir kimse bar olsa, kim bu sıqılıştan qurtulacaqsa, o kişi Saad ibn Muaz olurdı. Ve bilemiz ki, başqa hadislerde keçe, onıñ cenazesine 70 biñ melek iştirak etti. Ve o ölgen soñ Allah'ın subhane teala arşı titrendi, öyle hadisler keçe. Çünki bu sahabeniñ Allah'nıñ qarşında muazzam, yüce bir maqamı bar edi. Ve bilemiz ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem atta bile çocuqların aqqında ayttı ki, dedi ki, bir çocuq cenazesi bar edi. Eger de kim, kim olsa olsun qurtulacaqsa, amma bu, bu çocuq bile, bu bala bile bu sıqılıştan qurtalıp olamayacaq. Ve bu sıqış ağır bir sıqış. O qadar, yani, elbette ki, Müminler içün o qolayca olur, amma kâfirler içün, munafiqler içün o sıqış pek ağır olacaq. Yani o qadar ağır olacaq ki, bazı bazı rivayetlerde, bazı hadislerde öyle keçe ki, qabırğalar bir-birine kirecek. Ve işte esas mevzumız şimdi bu Qabırdaki, mezardaki azabın aqqında. Demek ki, er bir insan mezarda öz azabını, fitneni, fitneden keçecek. Şunı qayd etmek kerek ki, sayğılı vatandaşlar, bazı musulmanlar, bazı din arqadaşlarımız bu meselede. Sapalar ve bunı qabul etmeyler, inkâr eteler. Men bellesem, bu mesele caillikten, caillikten peyda olğan mesele ve ve o, o şübhe, yani bu şübhe qandan peyda ola bilir? Men bellesem, bu şübhe Peyda olur bu yañlış yorumlardan, yañlış añlaşılğan şeylerden. Bu hadisten başlamaq isteyim, bu vaqiadan başlamaq isteyim bu meseleni. Ayşa, müminlerniñ anası, radıyallahu anha, Allah ondan razı olsun, bir kere onıñ yanına bir qadın kele. Yahudiy bir qadını, ve oña ayta ki, Siz nasıl köresiñiz, ya siz nasıl is etesiñiz, siz, sizler mezarda azap çekeceksiñiz. Ve elbette ki, Aişanıñ fitratı, çünki bu yahudiy bir qadın, onı qabul etmedi. Ve o keldi, er daim kibi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz aqayınıñ yanında bile, Resulullah, Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına keldi ki, ve oña ayttı, dedi ki, böyle, böyle, ya Resulullah, menim yanıma böyle qadın, yahudiy keldi, böyle, böyle ayttı. Farta'a Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, rivayette böyle keçe. Yani Resulullah bunı duyğanca qorqtı, titredi. Ve qâle innema tuftenu yehûd. Yani o bile qabul etmedi bunı. O dedi ki, asıl olaraq, esas olaraq yahudiler bu azaptan, fitneden keçer mezarlığılarında. Ve böylece, böylece, işte, bu vaqia bite. Amma ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy indirildi, yiberildi bu hususta, bu mevzuda. Ve o, keldi Ayşeniñ yanına ve ayttı ki, Hal şaarti ennehu uhiye ileyye ennekum tuftenune fil qubur, ve oña dedi ki, Sen nasıl is ettiñ ki, ya da nasıl is etesiñiz ki, is etesiñ ki, uhiye ileyye, maña vahiy yiberildi, ne aqqında? Siz fitne mezarlıq, mezarlarda çekeceksiñiz, fitneden keçeceksiñiz. Qalet Ayşe, fesemi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ba'de zalike yestaizu min azabil qabr. Ve Ayşe bu rivayette Ayttı ki, böyle ayttı ki, böyle qayd etti ki, bundan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem er daim Allahtan, subhane teala, imaye, duada istey edi. Yani, neden? Qabırdaki azaptan. Başqa da rivayetler bar. Bu hususta çeşit türlü rivayetler bar. Yani başqa rivayette iki qadın keçe böyle, eki qadın keldi Ayşeniñ aqqında ve ayttılar ki, İnne ahlel quburi yuazabune fi quburihim, muaqqaq ki, mezardaki olğan insanlar öz qabirlerinde azap çekecekler. Fekezzebtuhuma, yani Ayşe ayttı ki, men olarğa inanmadım. Fitratım qabul etmedi. Soñra biz çıqtıq ve kirdik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına, Aişa dey bunı. Ve men oña ayttım ki, ya Resulullah, bir-eki qadın, yahudiy qadınları, Medinden olğan qadınlar, menim yanıma keldiler ve ayttılar ki, mezardaki olğan insanlar azap çekecekler. Faqal, sadaqata, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, olar doğru söylediler. Kerçek söylediler. İnnehum yuazzabune azaben tesmauhul bahaim. Muaqqaq ki, insanlar mezarlığında öyle azap çekecekler ki, ayvanlar bile o azabnı, yani o, işte, elemni, deşetni, ayvanlar bile işitecekler. Fema raaytuhu, Aişa ayta ki, Fema raaytuhu ba'd fi salatin illa yeteavvazu min azabil qabr. Ve men ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle körmedim ki, o namazdan soñra duada, dua yapıp da istiaze, istiaze demek ki, imaye istemek. Azap, qabırdaki azaptan istiaze yapmamasını körmedim. Yani er daim, er namazdan soñra, elbette ki, tehiyatnı oquğan soñra ve salavatlarnı oquğan soñra ve Rabbana atina fid-dunya hasene dualarını oquğan soñra, soñunda işte bu duanı yapa edi. Yani Allahtan subhane teala istiaze ete edi ve atta Taus, Taus bu tabiun, yani sahabelerden kelgen ceil, nesil, tabi, bir dane tabiun, büyüklerden birisi, öz balana bile ayta edi ve qayd ete edi ki, eger de o namazı qılıp bu duanı yapmasa, onı Yañıdan namaznı qıldıra edi. Sanki dersiñ, onıñ namazı batıl, doğru degil. Yani o qadar bu mevzuğa emiyet kese edi bu büyük bir tabiun. Ve men bellesem, bu şübhe bu tip rivayelerden keçe, bu bu tip hadislerden keçe. Çünki baqamız, köremiz ki, İlk evelâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu, bunıñ aqqında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Alla subhane teala ilim bağışlamadı, bermedi. Ondan soñra bu ilim, ve bilemiz ki, bu ğayb ilimi, kimse bunı körmey, bu ğayb meselelerden birisi. Ondan soñra Alla subhane teala oña açtı. Ve şimdi biz adım-adım, metin-metin, yani angi, qaysı metinler, ayetler ya da hadisler olsun, muzakere etecemiz. Elbette ki, esas olaraq biz Quran-ı Kerimge baqacamız. Yani Quran-ı Kerimden azab, qabr aq ve aqiqat olğanını ne isbatlay? Büyük bir ayet. Allah subhane teala Yüce Kitabında ayta ki, En-naru yu'raduna aleyha ğuduvan ve aşiyyen. Kimin aqqında bu laflar? Bu Firaun ve onıñ, onıñ işte qavmı, onıñ, oña biat ve onıñ artından ketken insanlar aqqına, aqqında. Allah subhane teala ayta ki, Bu ateş, o, olar bu ateşke körsüterilecekler. Yu'radun da rusçası budut predstavlenı. Ğuduvan ve aşiyen, er saba ve er aqşam. Ve yevme tequmu saatu udhulu ila firavuna, adhilu ala firavuna aşaddel azab. Ve qıyamet künü kelgende, Emir berilecek ki, yani Alla subhane teala emir berecek ki, aytacaq ki, kirsetiñiz Firaun ailesini daan şiddetli azapğa taşlañız, kirsetiñiz. Yani bu metinge, bu ayetke baqsaq, bu ayetten ne biz añlaymız? Yani birinci qısımda Alla subhane teala ayta ki, ateş ve o ateşke bu insanlar, yani Firaun ve onıñ ailesi körsetilecekler, yani tecelli olacaqlar ya da körecekler onı er saba ve er aqşam. Amma qıyamet künü kelgence, yani soñra, demek ki, qıyamet Kelmezden evel bu adamlar bu azabını çekecekler. Ve nice müfessirler, yani tefsir yapqan ulemalar, büyük islâm ulemaları evelden, eski evelden bunı qayd eteler kitaplarda. Onıñ, olarnıñ sırasında İbn Kesir olsun ya da İmam el-Qurtubi olsun ya da İmam et-Tabari olsun ve ilâhre. Bunı epsini qayd eteler ve atta bile bazı bunı açıqlağan eserler bar. Nasıl olacaq bu? Elbette ki, bu, bunı nasıl olacağını, keyfiyetini, yani nasıl olacağını biz bilmeymiz, çünki bu ğayb meseleleri. Amma mıtlaqa bu, bunı olacağına Biz inanamız, çünki şübesiz bu mesele mütevatir şekilde kelgen metinler bunı isbatlay. Ve işte bu eserde. Bu eserlerde ne, nasıl keçe? Aytıla ki, qara-qara quşlar olacaq ve o qara, qara quşlarnıñ, meselâ, içerisine olarnıñ ruhları kirsetilecek ve o qara quşlar işte ateşke körsetilecek, budut predstavlenı ognü. Böyle, meselâ, eser keçe, amma hadis degil bu, sadece, sade bir eser, hadis degil. Amma bu da müim, müim noqta degil. Yani Alla subhane teala bizden bu tefsilâtqa iman, yani añlamağa, olarnıñ episini añlamağa atta bile biz mecbur degilmiz. Biz mecburiyette qalamız oña inanmaq, onıñ olğanına. Çünki bu imanıñ bir qısmıdır ola, añlaysıñız. Ve başqa hadislerge baqalım, başqa metinlerge baqalım. İbn Ömerden, meselâ, keçken bir hadis, Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eki kişi aqqında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem keçe edi yolda ve kördi ki, eki dane qabır. Ve, yani diqqatı çekti. O, aslında, o, işitti. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah subhane teala oña bunı aça edi, işittire edi. O, işitti. Ve o, o eki adam aqqında ayttı ki, İnne ahadakum, ayttı ki, bu ekisi azap çekeler ve azap büyük günahtan çekmeyler. Amma birisi istinca yapmay edi. İstinca demesi, tualetke barğan soñ, öz acetini işte qarşılağan soñ temizlenmey edi. Yani, affedersiñiz, sidikten. Bu istinca. Yani, onıñ, işte, kirligi bedenine qala edi ve onıñ içün azap çeke edi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunı böyle izah etti. Amma ekincisi öşek yürsete edi. Bunı böyle añlattı. Ve başta hadiste böyle keçe ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, İnne ahadakum iza mâte urida aleyhi maq'aduhu bil ğadâti vel aşiyyi. Yani bunı, bu, bu ayetni isbatlağan hadis. Resulullah ayta ki, muaqqaq ki, sizden birisi eger de ölse, qabırda, mezarda oña kösterile onıñ mekânı, Cennette olsun, ateşte, cennette olsun ya da cehennemde olğan mekânı. Ve bu aslında azap insan içün. İn kâne min ehlil cenneti fe min ehlil cenne. Eger de o cennetniñ saiplerinden birisi olsa, demek ki, cennette mekânı körsetilecek oña. Ve in kâne min ehlin nâri fe min ehlin nâr. Eger de o cehennemniñ saiplerinden birisi olacaqsa, Cehennemdeki mekânı körsetilecek oña. Endi böyle acayip daan eserler var, hadisler var. Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem men aytqan kibi, o, bazı vaqıtlarda Allah, Allah subhane teala oña böyle hususiyet bağışlay edi ki, o işite edi bu azabını. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem safdaşlardan beraberlikte, sahabelerden berake keçe edi bir bağçenen. Bu bağçe Benu Naccar qabilesine ait bir bağçe edi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşegin üstüne edi. Ve bu arada, bu anda bu ayvan biraz titredi yani, normal davranmadı. Yani az qaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüşecekti onıñ üstünden. Ve baqsa ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kördi beş ya da altı ya da dört, böyle rivayette keçe, qabır, mezar. Yani bir-biriniñ yanında dört, beş, altı mezar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordı ki, dedi ki, bu mezarlar kimin mezarı? Kim bu mezarlarnıñ saiplerini bile? Ve bizden birisi, bunı ravi ayta, ayttı ki, Feqale raculun ana, men bilem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordı, Ne zaman bunlar öldüler? O cevapladı, Olar müşrik olaraq öldüler, yani İslâm kelmezden evel şirkte öldüler. Feqal, baqıñız, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne ayttı? İnne hâzihil umma tubtela fi quburiha. Muaqqaq ki, bu ümmet ibtilâ, yani azap, fitne öz mezarlığında keçecekler. Felevlâ ellâ tedafenu leda'avtullaha en yusmi'akum min azâbil qabrillezî esma'u minhu. Eger de men qorqmasam de siz bir-biriñizni kömeceksiñiz, men dua eter eter edim ki, Allahqa siz sizge Allah olarnıñ mezardaki çekken azabını işittirsin sizge. Nasıl men onı işittim, sizge işittirsin, diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdı, böyle ayttı. Yani o qadar acayip Sesler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duydu. Ayvan bile, aytqanımız kibi, titredi ve az qaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onı at, öz üstünden atmağa. Qalu, ve ondan soñra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizge baqtı, böyle baqtı, bizge aylandı, baqıp ve ayttı, Qal, Teavvezu billahi min azabin nar. Dedi ki, Allahtan istiaze yapıñız ateş azaptan, ateş ceennemden. Qalu nauzu billahi min azabin nar. Olar ayttılar ki, nauzu billahi, nauzu billahi min azabin nar. Ve o kene de tekrarladı. Dedi ki, Allahtan imaye, istiaze isteniñiz qabırdaki olğan azaptan. Ve olar dediler ki, Nauzu billahi min azabil qabr. Ve üçünci sefer o ayttı ki, Teavvezu billahi minel fiteni ma zahara minha ve ma batan. Allahtan batın ve zahir olğan fitlerinden, nasıl çeşit türlü fitlerden istiaze etiñiz. Ve olar dediler ki, Nauzu billahi minel fiteni ma zahara minha ve ma batan. Ve dörtünci kere Resulullah ayttı ki, Teavvezu billahi min fitneti deccal. Deccal fitnesinden, deccal demek ki antihrist, fitnesinden Allahtan subhane teala istiaze etiñiz. Ve olar böyle dua ettiler. Onıñ içün çoq hadislerde keçe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani bu ettehiyat soñundan ve Allahümme salli, Allahümme barik dualardan soñra, Rabbana ve atina fid-dunya hasene ve fil ahireti ve qina azaben-nar, bu duanı yapa edi. Yani, Allahümme inna na'uzu bike min azabi cehenneme, min azabi azabil qabri ve min fitneti fitneti decalil mesih. Çeşit türlü rivayetler bar bu hususta. Başqa bir hadis, başqa bir rivayet bu mesele aqqında. Bunı Abu Ayyubtan kelgen bir rivayet. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıqtı ve küneş ana-mına oturacaqtı, küneş batacaqtı. Ve o işitti, kene de köresiñiz, yani Allah subhane teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oña böyle hususiyet bağışlay edi. O işitti, işitti bir sesler, acayip sesler. Feqal yahudun tuazzabu fi quburiha. O dedi ki, bu sesler yahudilerin sesleri, yani mezarda çekken azabınıñ yahudilerin sesleri. Elbette ki, bu episi rivayetler degil, yani bu aqqında nice rivayetler bar. Ve men şimdi bu bütün rivayetlerni bile vaqtımız, ne yazıq ki, yetmeyecek. Amma muaqqaq ve muaqqaq bu meselede iç şübheniz olmasın. Men de bugünki yayınımıznı böyle vaaznen bitirmek isteyim, bu Abu Hazimniñ vaazısı Suleymanğa. Belki de keçen sefer munı ketirdim, amma tekrarlamada keder etmez. Yani bu Suleyman Amirul-Mu'minun olıp da, yani hükümdar olıp da, Abu Hazim oña böyle vaaz dedi ki, O, ondan sordı ki, Ya Abu Hazim, ne içün biz ölümden nefret çekemiz? O ayttı ki, Çünki siz ertelediñiz, yani artqa taşladıñız, ertelediñiz kerek şeylerni ve qurduñız öz dünyañıznı, yani ahiretni bıraqıp. Ve siz nefret çekesiñiz imran yapqan şeylerden, yani qurulğan dünyañızdan harap olğan diyarlarğa. Yani siziñ içün kelecek ayat harap oldı. Yani kelecek ayatıñız, kelecek diyatıñız siziñ içün harap, onıñ içün siz nefret çekesiñiz. O ayttı ki, sen sadıqsıñ, doğru söylediñ, ya Abu Hazim. Ya fe keyfel kudum, ya nasıl, nasıl yapayıq, nasıl böyle olayıq? O ayttı ki, ya nasıl bu olacaq? O ayttı ki, ammal muhsin, yani ihsan etken insan, yahşılıq etsen, fekel ğaib, ğayıp olğan kibi, yuqdimu ala ahlihi, kele öz ailesine, öz aqrabasına, ve ammal musiy fekel abid, yuqdimu ala mevla. Ne yazıq ki, rejissörlar meni, maña aytalar ve diqqatımı çekeler, bizim vaqıtımız bite. İnşallah, kelecek sefer bunı bitirerek, inşallah, ve bu mevzunı devam eterek körüşmek üzre er kesge sağlıqnen qalıñız. Ve sallillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.